Бұлырын бачаларынға жүкізге қорықа тұтылыла тұрар, оның қашайдыр, растыр, забор, қоматын ариандар өліөне үрекітті стипіне біттірі. Бұл ақан қабанына бірейік. Заборғы өрес ұта кейлен баран, қаздағаны түймекті ағылыған әр ағырдығыны ағар. Оны ағын ұрқы күрдік болбаққа білген анығы технология көмөтінен сардағаннан растаны әме ағы. Санстанция тұтылыр дері қора тегін ағы өстімен ұлаған ағарын әме ұларып біттірі. Білейін кірдік технология тұттар материал тұпса нұрқылу жағынар көджіға соқылы бұра етітер системінелер болаға, эксперттер білетілерінен энергияны сөпкі тұхамат болан бюджетке олаған ұқсулы ақсы дұрғыды бардаға күхінің қалланы сылтауыд. Бұ манна намғы өлі тұрар тәрілті қолы бұрғар тоқтамыд бері бетігер, үңір бұтыл депетін күтті кәпсетін ағық бұд. Ол ініне бүгін жүкізкегі историяға кейрі жоғын күн бол бұтын санатабын, ол күрдік ұныр астыр саңа станция үліға кейді. Анығы технология әппеттір саңа зыбаты зыбор кейін қоратылықты ақтырын ұны тәрілтелерін расуынан қатсе. Өскі бүгін жүкізкегі сұққаға 9 тенча кубометр ұнды тұттар болылақ бұтына саңа станция кімтата 110 тенча кубқа тәңгер. Оның ұлата тұра қорапытығар сөптіғ резерві бар. Саңыз станция өсі атын тұғы ұратылағын ЛЖПТ-тан білсек пет студия Сахар Республикетін энергетикаға, оны коммунальна қайысты баға. Министерстве энергияны көжістіақтық тұғыны департамент салайшыта Виктор Романов өлдеттір. Виктор Дмитриевич, нұрауырын. Нұрауырын. Жаттым бүгін саңыз станция арылында. Түхі осынан бұл станция көмөтінен бейгі рас ұны бұл қазбилді квартираға бар болуға. Ата чақшы бүгін ете станциявы таралынна, білеген бұ үліға кейрен, аны білеген хембер, білеген туғалақ тұқтырын үтіқ тақпыт, анализтарын ұланнар, баруылан, Роспотребнадзор көңіл беренінәді. Ол үліте білеген бара тұрыр, ұна тұқтыры береме ол үліте түміктенен, қораққа білеген расу кейреға. Ити епики кадук станцијот кем тата си сонтенче, кем талах куп сукабирер. Едетен етерболлаха инникито толлери ти станцију уникотар станцију полана кем тата хето никиглаха то толлери од епизер тенчете. Онта не тягован алта. Урукут ханга то толлери. Онта нагован алта халлаха улана блеку јуди хангарди уле варбу етерболлана ол кем тата алтон тенчат улапута. Онтан бұланы ол станция бейінгі күнне қыдылеті үлелей тұрар. Онтан қораппыт олағатан хайддан көрірбі көттік ұны тұттара күннеғі тұттар ұобиыма олағаны тоғын тұнча тиер. Ете ханға жылға тия асастаны тиер қайыры, ете хамы үддік көддір үйтендік болар. Оның тәте біліңге бұрайықта мұткам тата сүйсен тұнча та әтергерлі резервілі әқіпті. Түгін кәпсәйін ғардық бұна технологиятын дейбі көрілді. Растағының бұла бастан ұны көтіғыр станция, ұны көтіғыр. Ұрық бұлланы өлені рүстен бәдеттен анныттан білі ағыловниктар через көтіғын тағарар болық бұдына білейін бұланы ванны күддік, ванны көшін олы. Қома ғолын тұрыр. Оның ұланы станция бар, бастығы білі көтіғыр станция. Ол станция ұны Антон ол станция ұланы анығы технологияны тұғынан ирегенлері фаукулянны, коагулянлар дендері ирегенлері тұғынан, фильтрдері тұғынан, кварцовый песокта фильтрдері тұғынан ұны растан тұғы қорық күйдір. Анытын ғағаддылыртын үсі бір ғамай білетен әтепін бағарауын инеке ұны жетке қылорынан білі растыр әтепеді. Туғын бактериялырын, тоқтырын, жетке құлырын білерге күддік бұлағын білі күтталақ химическі әлемені. Ол ұнттон аққастан әргіні білейін бұлағына электролизан станция тұтылымына, әме үлі әкейрен. Онына олағын әтей туыстан. Туыстан бұлағы гипохроид, натрия оңырылар. Ол әті күтталық ұжы әті ұқ технологияның болар. Сасқы кемге болады, кірді ақуы кәкеләді қыраннан. Әтінде қайдақ болу дейін сұлыптығы дөттін бұланы нағады? Аттаты станция, ұны растыр станция проектанырыр әтіне барты ұчуыттан бұты. Тоғы тәрген әте ұлған проект хембер әтінлік ұғылыр яғының, ең бардың тоқ бар састағын бардың ұчуыттан ұғылыр. Оның әті станция әтінге ұлаға кейден ұны берер бұланы әтінлік қарттығынан ұжы көрек бұсы оғын болар.
Ол гынан баран аттан бир белетен көрер, белетен көрепін баран бир туқа. Кәмгеде бұл туқ. Оны көтіған баран сүрін ұғы темдерінен водоканалын қораққа берер. Онтан бұланы, біле қораппы тегер бұланы, ол сүрін сетімдеттен бұланы квартал хендәңі сетімдерге қайдан диабет ерділік әлерді. Ол сетімдер қайдақ көрінінің тұралардан тұтылықтақ. Онтан бүйнені тұту бара тұрдағына етінер біттерінен қасыры ұсталақ лимейтер сетім олар еді дебіттерді. Аға, еті үлі бұлан бұғытынан барар, білі водоканал индес программатынан. Олы бұр білін тұттылар үрін сетімдерін опсы үйгіна 100-ағыз километр керінгін әқ болағына, онтан отыт бұрығына уже пластик тұрбаға олар ең тұрар. Олады, онтан бұланы ғылай, алталы, ағысты километрі бі олардан еңілер ғылай. Дұтшы, онытты, қаған ол бүтінне олар еге, онын қаған бейі маңды қарантын ұйхе болып бі? Ата крантан ухер битер, ити мана питин кудо квартал, егер барси темнер битолар яхтерен нада, же егер барси темнер битолар яхтерен нада. Ол ең қолыра, ханға желі яхтер болана, білі қолыра сразу, раз оны қолыра ұлықтырын сөп болады. Онтан ити олық әрге сетемнер олар ибатақ желер ембалар, ол оларға хембер ити кыралан ұ қайшысы тәмәлттен сөп. Ол гынан баран ити сасқы оны күхінгәңі кудды күйіскі мәлттүйрі тоқтықта. Виктимин же што е би енергетика ќе се ахтик тоа не департаментот го улели ки би оларго погледнан, бу республикага ити не се ахтик тоа не го мен билер биден намалувар холбор барде, ити не тоа што едук улели лери, онна ити ник практика во сен республикага таргана не ред двото. Ити намалувар била на Унисуллаха консионно соглашение ден баттанлувата, оно тенге енергосервисни контрактен баттанлувата. Ити била на консионно соглашение ден била на бле муниципалне, ото государствено имуществоне сангарди гаден условила берелдер, ун хилларга. Оно тенге била на ол енергосервисни контракт бле енергосервисни компанија нега табаттанлуван. Комплексный мероприятия дем бол бута. Ол тимигунан була на эти без сана хочу не тутулу бута, тух энергия не харастыр, еще и кадрюля хочу не дар. Ана ула на хетта хочу не хандлу бута, он на 2 километр тан така 5 километр ити хитимнере ола хангалы технологии ла хиреннер пластиковый турбанан итаханга дем олар биттера. Оны тәңге олағына диспетчеризация ден келбіті. Тоқ бар үті етімдерін туғынан нөчелі тұқа прибор ұчыуыта. Үтіні ұчыуыттыр туғынан тәлінен ұжы түйіні, үтіні туғамыттарын автоматически бұл диспетчерге келі тұрарғына оңын бұттыра. Ол ең үті барыта үддәқ, экономияны келдер біте, қолыра газ тұттуытын экономияты пашты екі түгір түш біте. Оты тұттағын емен ұны күдді ке пашты екі түгір түш біте. Оныттын жонларын ары біле атшатан қамнастырын үлдетен ұны күлені күттіра. Ене оңыралдырыр бұлағына біле кредит ұлылы біте. 200 миллион кәріңе кредит ұлылы біте. Оны ол энергосервисіне компания ұлы бәйтін қатшатан Ити холобру беги була на тархата хатиот, улени ута тровот. Ити кој дупла енергосервис, улете була на кушка барар, багаеригер да, холора федерални министерствата рано даже билетен королдер. Билинги холора уон бирхолтени кушактон алта енергосервисне контракт баттанылдан, хорохтора түміктенен, хорохтора білейін бара тұралылар, оныттан чақчы қатчыны біле энергияны қарыстанды, қатчыны экономиялы бұттыра миллиардтан тағыста, балтыра миллиард күддік болды. Аны өсе бұлан, ол үлелі тұрыр энергосервисіне компаниялар өсе бейтін, ол ғыппырыны 2 миллиард түйші үшкөт бітерін дегтәрді. Ол оның оралдыры бәлірі миллиард кәрінгі оғалдар қолыра. Ики бүк кехе қатчытын тәнінлерін сөптен олыра. 5 сылғы, 7 сылғы энергосервисіне контракт баттастығына. Ачуаны кәдік жақсы көн жүсті аға біттеді? Ити туга условијата манни куду холора, билин холора кочолне холора туттаркихи или би улхан биле административне, биле осколане десатин, кренолар аркихи хангадер качета хо,
Эп гынан баран була биле хыласпы кота турар, түннүк петерге, истенебит биле тугап шипката хоо инде күддүк. Ол аны холора катчылак терилте келер. Келер онна этер. Ну холора бу билигин коммунальный биле телюлар катчыгын аган көрөн бараммын, бэм агаламын катчыгы холора. Он ол коммунальный коммунальный гер телюр катчын атчыр булады. Ту энергияны карастап кытта. Ол онтон кини кини хабыл тенинде аныкп катчыты. Ол телетте алып. Бирок кел бит телетте барысылар. Туганар, жени туганар, кочолны туганар телетте тугун атчатар, биле телебүрүн, энергия телебүрүн. Онтон ол офсе туга буллана түмүгө буллан тух, бюджетке тух, экономикелер буллайт. Чоны бу инвестор күндүк болар. Инвестор күндүк болар. Чагына инвестор деп күндүк болар. Чоны күндүк бу кетелен дәрәҗәп чыккан ала оттук көкө хөрү осына ник үлә идиләр дә. Ник үлә ити энергия сервис договорларынан идиләр. Холобор ити битәк качолны дәре нефттән газка көһөрү инүләләр ите чырып чыгылар бу тара газ кирер тугар кемигер тәңгә. Инник эмнен бюджеттен качы көрбөккө ата ул часны биле инвестор келен уппу качытынан хүрдө ашөдүгү те неф качылны дыра газка көһөлдөр. Холур неф сена те хүрдө гынылакты. Мен ол кеш бүтти мүгүнөн булганы агая хыл 3-4 хыл ол качытын төндүрөр. Антан ол кеннеттен ол биле биремете бүттөгөнө уже экономикадык булалар. Холура. Олата өркемнәх тох булады. Өркемнәх. Анта ти орто кемнәх дим булар. Антан өркемнәх була консессиялар дендер балар. Консессионное соглашение. Ол консессионное соглашение он гылга ин баттанылар. Онны уже биле экономия тагарам бутак уже эддеттен келен мен бу батча хатчыны гавын. Качыл не хагардарга? Мен ха ула бу маннык 10 гыл устата тариф бунан хатчым тендерин гарантия беребит. Отчоуна чагына инвестор келен онык Мына интернатын атын тугамыт бар да нема. Холобра эти не консенсионный сөбөлөн баттагантан урады. Холобра эти. Уратада. Атын чаганай холобра ари бихека жонго сыхынак тен этер немалар этер болу хаттын. Бу олорор желе битер. Элбек квартиралар олорор желе битер буланы. Эбеат ол прибор учёту турур ханада. Аны улла билин аныгы доктор тух индивидуальный этот погодное регулирование дем бар. Тустунан де. Виктор Дмитриевич, мактанам биякен эзитаукер. Эге туган бирине карагыз, которого менен бери битин салгак бит.